jemaat Tuhan yang dikasihi Tuhan. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Untuk jemaat yang ada di rumah, mari kita bangkit berdiri. Kita mau menyatakan bahwa Tuhan itu adil, Tuhan itu kuasa, Tuhan itu juru selamat kita. Kita mau katakan dengan sepenuh hati, dengan penuh sukacita, kita nyanyikan Kau Allahku yang Adil. Mari kita nyanyikan lagu ini sambil bertepuk tangan. Kita bersyukur punya Allah yang adil, luar biasa, karena Dialah Juru Selamat kita yang akan menyelamatkan kita di akhir zaman nanti. Oke, selanjutnya, mari kita merenungkan kembali di dalam hidup kita. Setiap manusia tidak ada yang tidak memiliki masalah. Setiap hari, atau mungkin hari ini, kita punya perasaan sedih, kecewa, atau terluka sekalipun. Tapi kita mau yakin, kita mau percaya ada Tuhan yang selalu menolong kita di setiap masalah apa pun. Dia selalu ada, Dia selalu memegang tangan kita, Dia tidak pernah meninggalkan kita. Apa pun yang terjadi dalam hidup kita, kita mau nyatakan bahwa Tuhan selalu menolongku. Kita angkat lagu pujian, Tuhan Selalu Menolongku, musim akan selalu berganti. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Terpuji Dibata si tetap cidahken keleng ateNa man banta. Selamat datang i bas kebaktian Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktianta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanan momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Runggun gereja enggo ngaloken persembahen arah jemaat nari, e me persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, janji iman, ras kerja rani. Bagi si enggo tersenah gelarna i teruh enda, adi lit kesalahen penulisen, angka ntah pe nominal, banci pesehndu ku bendahara ntah pe ku pertua diaken sektor segelah banci ikoreksi kami. Tuhan Yesus si masu-masu. Man banta perpulungen Tuhan, si atena nehken persembahen perpuluhen, persembahen pengataken bujur, ras persembahen janji iman banci itransferndu ku rekening runggun. Enda enggo tertulis i momonta. Berita kerna PWG, jadwal lajar ngawan reguler ilakoken setiap wari Sabtu ras wari Minggu pukul 17 Waktu Indonesia Bagian Barat setiap mingguna. Bagi orang tua gelah persingeti anak-anakta. Berita diakonia, anak kekelengenta Alfredo Gurusinga, anak seninanta turang kita ras Gurusinga, sektor Jerusalem, irawat i Rumah Sakit Hermina Daan Mogot, lantai 2, kamar 303B, i bas wari Rabu, 30 Maret 2022. Kekelengenta si lit i bas masa pemulihen kesehatan janah irawat i rumah, e me Pertua Emeritus Bapak Charles Sembiring, Bapak Suranta Surbakti, ras naras Bapak Rivel Ginting. Mari kita topang dalam doa agar proses perawatan dan pemulihan kesehatan saudara-saudari kita ini dapat berjalan dengan baik dan cepat pulih. Majelis Runggun mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran saudara-saudari yang merayakan antara tanggal 3 April seh denga 9 April 2022. Semoga dengan pertambahan usia ini akan menambah sukacita bagi saudara-saudari sekalian. Tuhan Yesus memberkati. Turang ras senina, minggu enda kita bengket ku bas Minggu Passion peenamken, e me Minggu Judika, si mabai kita ngangka kerna keadilen ras kebujuren Dibata. I bas kinata kegeluhenta megati turah kinilabujuren ras kinilaadilen, megati lanai sieteh ku ja ingan ngadu guna ndarami serpang pulah. Meremang kal sukat-sukat keadilen ras kebujuren i bas doni enda, janah banci jadi kita pe metakep ikut ndalanken kinilaadilen i bas kegeluhenta. Subuk i bas jabu, gereja, ras masyarakat. Tuhu, labo ngasup manusia mereken si la lit i bas Ia. Labo kita ngasup ndalanken keadilen adi la kita nggeluh i bas keadilen Dibata. E maka, arah Minggu Judika enda ibabai kita ngejap ras nggeluh i bas keadilen Dibata, seh maka kita pedalanken kebenaran ras keadilen Dibata i bas kegeluhenta. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 424, bait 1 ras bait si peteluken. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus ras percuba. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. O Kam si latih ras si maba beraten, ndahi Bapa iberena pengadin. Bas kesusahen Kam, kegegehina pe, ras Yesus Tuhanta la Kam bene. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Kebaktin Minggu Pasion peenemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si adil ras bujur, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si encidahken geluh adil ras bujur, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari pusuhta adil ras bujur. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Invokasio Jesaya 53 ayat 3. Ia itulak dingen igombangi, igengkenna kiniseran ras si mesui. Ciga ate kalak ngenen ia, la iergaken, la lit si mperdiatekenca. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 285, siendeken bait 1 ras 2. Kam me, o Tuhan, pematang geluhku. bandu perpulungen, banci kam kundul. Pujin kerna perbahanen Dibata. Keadilen Dibata e me keadilen si maba kejuah-juahen, si e teridah i bas biak Dibatanta si nepa manusia ras tinepa si deban nggeluh mulia bagi Ia. Keadilen Dibata me erbahan kita medolat. Keadilen Dibata me si erbahan kerina tinepa terjaga alu mehuli. Si mbelin mehaga jadi erguna, si kitik pe la juru, tapi ibahanna meherga. Ikataken kami bujur, Tuhan, i bas keadilenNdu si erbahan kami mehaga, dingen kerina tinepa pe erguna. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 368, siendeken bait 1 ras 3, Sipuji Tuhan Dibatanta. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Iinget kami padan Tuhan, bas kegeluhen kami. Kam si mereken kegeluhen, petetap ukur kami. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Pengakun kinikoten ndalanken kinibujuren. Turang senina, megati latih siakap, gulut ukurta erkiteken melala siidah ras sigejap kiniadilen ras kinilabujuren i sekelewetta, bage pe i bas geluhta jine. Lanai sieteh serpang pulah ingan ngendesken gulut ukurta. Mermang kal pengangkanta kerna sukat-sukat keadilen ras kebujuren Dibata. O Tuhan, kugejap kurang kal gegehku guna ndalanken kinibujuren i bas geluhku, subuk i bas jabu, pendahin ras kegeluhen si tep-tep wari. Sampati kal min aku, o Tuhan, i bas kinilangasupen engkai ras ndalanken keadilen ras kinibujuren i bas geluhku. Dosangku majekensa, si langndu Tuhan. ras senina, labo kita ngasup mereken si la lit i bas kita. Labo kita ngasup ndalanken keadilen adi la siangka, adi la kita nggeluh i bas keadilen ras kinibujuren Dibata. Perlu pe sisadari maka kebiaren, aru ate, perjengilen, e me ulih kalak si nggeluh i bas kiniadilen, kinilabujuren. Ngaku aku, o Tuhan, maka megati aku la adil ras bujur, si erbahan jabu ras temanku rate mesui. Ulihna, la lit kedamen ras ketenangen i bas pusuhku. Alemi min aku, o Tuhan. Ula itak-takindu, ula iukumndu. Seme pagi sifatku, Kam me ikutenku. Kam kap kegeluhenku, Kam pengandesenku. Kupuji me gelarNdu, Tuhan, Kam Bapangku. Perpulungen asa bancina, mari radu ras kita tedis. Pergegeh idur Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, kita si ertedeh ate ndalanken kinibujuren Dibata. Nina Dibata, "Kalak si engkelengi Aku, Kukelini kap, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si pemuliakenca. Kubereken umur si gedang jadi upahna, dingen Kukelini ia." Masmur 91 ayat 14 seh 16. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 402, siendeken bait 1 ras 3. Perban kekelengenndu. Man bandu perpulungen banci kam kundul, gundari seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Jesaya 43 ayat 16 seh 21. Bagenda Kata Dibata. Nai ibahan Tuhan pasar arah tengah lawit, sada dalan arah laut si ergalumbang. Iteguna tentara si mbisa kempak kebenen gereta perang ras kudana si melala. Ampar ia kerina, lanai keke molihi, bali ras sumbu lampu si inimpeti. Amin bage gia nina Tuhan, "Ulanai inget-inget kai si enggo ndekah jadi. La pedah ipegedang kerna kejadin si nai-nai. Nehenlah kejadin-kejadin si mbaru si nandangi Kubahan. Situhuna genduari pe enggo mulai jadi. La kin idahndu e? Kubahan pasar arah gurun pasir, janah lau belin maler i je. E maka rubia-rubia si meliar pe ipehagana Aku, bage pe biang kerangen ras perik unta, sabap Kupepaler lau i bas gurun pasir, gelah lit inemen bangsa pilihenKu. Bangsa e jine enggo Kutepa man gunangKu, lako ngendeken puji-pujin man bangKu." Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Tes. Terus, perpulungen kekelengen Tuhan Yesus, si kita si gereja enda ras si rumah, ope denga si oge pengguyun si peduaken, mari sisikapken ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, reh kami man baNdu, i bas kami nandangi mbacaken firman Tuhan si jadi cikepen geluh kami. Tuhan, i bas perdalanen geluh kami, arusna min pinter tujun geluh kami ku sada sura-sura, e mekapen nandai Kam, Tuhan, ras dalan kebenaran ras kegeluhen. Tetapi Tuhan, i bas kinatana, rusur kami celus, melalasa sura-sura kami, si la jelas tujunna, janah sura-sura utama, e mekapen guna nandai Kam, mekatep buram ras kabur. Sendah pe ngerana ka Kam man kami, gelah arah Kam ersumekah i bas paksa enda, maka banci iperobahi jingkang perdalanen geluh kami, ras kerina rencana-rencana ras sura-sura kami secara keluarga, bage pe secara perpulungen. Gelah kataNdu si sehken i bas paksa enda tuhu-tuhu banci erbekas man kami, jadi pedoman geluh kami. Tuhan, berfirmanlah, kami enggo ersikap megiken Kam i bas Tuhan Yesus. Amin. Jadi, Kata Dibata si seh man banta sendah lumayan berat, ya, lumayan berat. Ia doktrinal, janah sedikit memerlukan konsentrasi. Ya, sedikit memerlukan konsentrasi, erkiteken sangat dogmatis dan teologis, ya. Nah, jadi, maka kuogeken lebe man banta kata si man oratenta i bas paksa enda. Nina bagenda, "Adi lit kalak erpengakap maka banci ia ernalem nandangi adat-adat si teridah, bancin aku erpengakap bage. Aku isunat asum umurku 8 wari. Aku tubuh selaku kalak Israel, suku Benyamin, janah kalak Heber asli me aku. Kerna ndalanken Undang-undang, kalak Parisi kap aku. Janah perbahan tutusna ateku ndalanken Undang-undang e, kugasgasi pe gereja. Bicara sekalak jelma banci rembak ras Dibata arah ndalanken Undang-undang, aku me si la pernah ersalah. Tapi kerina si nai kuakap untung, genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Labo kerna si e saja, tapi pe kinirugin kuakap rimbangken si meherga e, e me penandai kerna Yesus Kristus Tuhanku. Erkiteken Kristus enggo kuambekken kerinana, janah kupedirep si e kerina sampah-sampah, gelah banci kudat Kristus. Tuhu-tuhu ersada aku ras Ia. Lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah ndalanken Undang-undang. Tapi aku enggo rembak ras Dibata arah kinitekenku man Kristus. Dibata jine si enggo ngerembakken aku kempak diriNa erkiteken kinitekenku. Sada ngenca sura-surangku, e me, gelah kutandai Kristus, dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kematenNa. Alu pengarapen maka aku ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen. Labo kukataken aku enggo ndatken si enda ntah pe enggo serta. Aku tetap erpala-pala guna ndatken pemere si enggo isikapken Kristus Yesus. Guna si e me aku iteguNa, janah ijadikenNa sikerajangenNa. Situhuna, o senina-senina, labo aku erpengakap maka aku enggo ndatken pemere e, tapi sada ngenca si kubahan e me, ngelupaken si arah kudingku, janah erpala-pala ndatken si arah lebe. E maka pinter aku kiam ku tujun guna ndatken pemere e, e me pendilo Dibata guna kegeluhen i Surga si ipesehNa man bangku arah Yesus Kristus. Si barenda me kata Dibata si man ukurenkenta sendah. Jadi, bagi si kukataken ndai, melala kal informasi-informasi teologis i jenda, janah agak terpaksa kita konsentrasi lebih asang teks-teks si deban. Tapi Tapi kuusahaken maka fokus ku bas pokokna, ras kuusahaken secara sederhana. Perpulungen kekelengen Tuhanta Yesus. Man banta kita si gereja enda. Khususna man bandu kekelengen kami si naksiken ntah pe ikut kebaktin enda i rumah nari. Mejuah-juah man bandu kerina. Pengarapenku e me maka kam kerina sehat-sehat, ya, sangap, encari, ras kerina urusen ipermudah, jenget banci kita agak santai sitik i bas ndalanken kinitekenta i bas kegeluhen enda. Si pertama, kuakap ndai bahwa lit kam perpulungen pe i jenda. Nah, tapi kenca dung persikapen enda live streaming, e pe meriah ukurku. Engkai maka meriah? Erkiteken live streaming labo perbahan corona, tapi perbahan kam sanga membangun. Itu kan hebat itu. Ya, mudah-mudahan lancar-lancar kerina, ras i bas paksana banci kita tatap muka. Nah, jadi kita pe la bingung sendiri, ngerana sendiri. Oke, ya. Jadi, bujur i bas kerinana. Nah, jadi, kumulai alu sada kuan-kuan ntah pe lirik ende-enden Karo. Pernah nge ibegindu kam si i rumah, ya? Pernah ibegindu ende-enden Karo, adi tawa ras kita duana, adi tangis aku sisada. Kita si gereja enda pernah si begi ende-enden e. Lang, bas zamanku enda sangat populer. Jadi enda ende-enden percintaan, ende-enden romantis. Jadi, adi tawa ras pacarna ndai ia, adi tangis enggo sisada ia. Bage ia. Kenca bage, lit ka umputenna, enda filosofis kalak Karo situhuna, teman tawa nge nterem, teman tangis labo piga. Enda, ya. Jadi, ndai arah liturginta kerina, terasa terjadi ketidakadilan ras kelabujuren. Mala bujur adi tawa ras kita, adi tangis sisada aku. Nah, kelihatannya ini juga merupakan hal yang dahsyat dari sampai itu dipertanyakan secara teologis oleh ende-enden GBKP. Nomor berapa itu? Ya. Ise kin dia temanta? Ise kin teman si tuhu-tuhu? Itu dipertanyakan secara teologis. Nah, jadi secara nasional, Bob Tutupoly, Tinggi Gunung Seribu Janji, ya, memang lidah tak bertulang, tak terbatas kata-kata, lain di bibir, lain di hati. Ini kan tidak transparan dan ini kan semua merupakan ketidakadilan pertemanan. Ketidakadilan interpersonal atau di tengah-tengah perpulungen. Ya, jadi di perpulungen, adi tawa ras kita kerina, adi tangis aku sisada, tentu saja la adil, ya, tentu saja la adil. Nah. Jadi, Tuhan Yesus pe ngenanami si e. Tuhan Jesus pe ngenanami si e. Persis bagi si kukataken enda. Persis bagi kai gelarna, i bas invokasionta. Invokasio itu memang nubuat Yesaya kerna Mesias merujuk ke Yesus. Nah, kam lihat ya, itulak dingen igombang-gombangi, igengkenna kiniseran ras si mesui, ciga ate kalak ngenen ia, la iergaken, la lit si mperdiatekenca. Enda igenepi i bas padan si mbaru. Ya. I bas persaingan Mahkamah Agama ras Tuhan Jesus, terjadi bentrokan kepentingan yang sangat dahsyat. Akibat si e diupayaken lalap uga menghentikan Yesus. Jadi gelah lit idahndu i bas paksa enda si bage, itu potret dari dulu itu. Ya. Jadi, lihat ini, bagaimana agama dimanfaatkan melalui apa, mahkamah agama. I bas mahkamah agama, i bas rapatna i rumah Imam Besar Kayapas, pemimpin agama ini, saksi palsu mengatakan bahwa Yesus harus dibunuh. Ya, harus dibunuh. Enca keputusen ndai, enca keputusen ndai, lanai lit sada pe temanna. Murid-muridna pe enggo kiaman kerina. Lanai lit sada, lit si ncidurisa, lit si ninjuisa. Kam bayangkan itu. Nah, Petrus ngenca ngintip-ngintip i doh-dohan nari. Tapi kenca ikonfrontasi, lit sekalak pernanda ngataken, "Eh, kam me ras gelgel nari." Kam bayangkan ya, la kutandai pe ia, nina Petrus. Sedih enggak itu? Nah. Ya. Kenca bage, lit ka dilaki si deban, "Kam muridna kap?" Adi ndai, "La kutandai," ningku, situhuna ndai nina, "La kuangka kata cakapndu ena," nina man diberu ndai. Adi gundari, "La kutandai pe ena, la kutandai si katakenndu e." Reh ka si deban, "Kam ma ras gelgel, ma muridna kam." Ersumpah ia, "La kutandai," ning kalak. Langa sambar berngina, ya, waktu ikataken Petrus tupung Yesus ngatakenca bahwa, "Aku nandangi iserahken me guna ibunuh." Rehna Petrus, "Tuhan, ula bage. Adi ku ja Kam, ras kita. Adi mate Kam, Tuhan, ras kita mate." Ma hebat e statement e. Langa sambar berngina, enggo telu kali persokenna. Pas kal bagi ende-ende ndai. Tawa ras ia kerina. Adi enggo tangis, lanai lit teman bage ia. Jadi, e maka ningku ndai agak mberat sitik. Tema khotbahta sendah ikut ngenanami kiniseran. Ini gombal atau sungguhan ini tema ini? Ikut ngenanami kiniseran Kristus. Petrus pe ngakukenca, "Ku ja Kam, ku ja aku, Tuhan. Mate kita, ras kita mate." Ternyata Kenyataannya, apa yang terjadi? Ya, tinggi gunung seribu jandi, lain di bibir, lain di hati. Nah, e maka, cubaken cuba, ya, kam si i rumah cuma agak konsentrasi di sini. Siapa sih kita yang bisa ikut menanami kiniseran Kristus? Coba jujur, siapa kita yang mau? Siapa mau diludahi? Nah, siapa mau ditinju-tinju di tengah orang banyak? Siapa mau dicambuk? Nah, itu. Adi kuakap, bali ras Petrus ndai, adi mate kam Tuhan, ras kita mate. I bas paksa e, labo. Adi menurutku, harus dikaji ulang tema enda. Menurutku satu pun kita tidak mampu, aku pun tidak mampu. Secara letterlek ini tidak ada yang mampu. Jadi, e maka ningku ndai, la ngadi la sikaji mbages bage. Iya, siakap nukuh-nukuh saja. Ikut bas kiniseran Yesus, anang ngunung, anang ngunung ninta. Nje dung kebaktian, labo singet kai pe, bage me kira-kira. Lo lit perubahan kai pe. Nah, bage me kita dari tahun ke tahun, i bas memakai, memaknai tema. Nah, e maka kita konsentrasi ku bas ayat 10. Ya. Menurutku, ku je me imaknai, iterjemahken tema enda. I bas ayat 10. La kita maknai secara letterlek. Ise pe la kita ngasup ipakuken. Jadi kita mencoba mengerti Paulus bagaimana dia menerjemahkan itu. Ya. Nina i bas ayat 10, "Sada ngenca sura-surangku, e me gelah kutandai Kristus dingen kugejap kuasa kematenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa." Rupanya tema kita diambil dari sini. Dari ayat 10 ini, dari butir ketiga di sini. Dingen bali ras Ia i bas kematenNa. Bahasa Indonesianya, ya, sada ngenca sura-surangku, bahasa Indonesianya, yang kukehendaki, bahasa Karona, e me gelah kutandai Kristus, bahasa Indonesiana ialah mengenal Dia, mengenal Kristus. Ya. Di bahasa Karo, kugejap kuasa kekekenNa. Ya. Ya. Jadi, jenda katakenna, dan persekutuan dalam penderitaanNya, di mana aku menjadi serupa dengan Dia dalam kematian-Nya. Nah, jadi, ku je me siertiken. Temanta ndai la siertiken secara letterlek. Gombal sada, omong kosong kerina. Jadi siertiken ras uga pengertiken Paulus. Jadi enggo gampang gundari. Si usih Paulus ngertiken tema enda. Jadi ikut ngenanami kiniseran Kristus itu, ya, mewujud i bas pengakun Paulus. Nah, e me, kata Paulus, "Sada ngenca sura-surangku." Ya. Maksudnya, yang kukehendaki, sada ngenca sura-surangku. Ya. Mauku cuma satu. Soal mau-mau enda, soal ke apa yang kita mau, ya. Ini dulu sudah menjadi suatu penderitaan jikalau kita meluruskan kemauan kita sesuai dengan kemauan Tuhan. Nah. Nah, apa itu? Jawabnya, mengenal Kristus. Lebe. Jadi kiniseranta e mekapen, ya, bagaimana kita membuat sura-sura utama, yaitu mengenal Kristus. Ya. Jadi, penderitaan ikut, iulihi ya, ikut i bas penderitaan Kristus, diktum 1, e mekapen, ya, sada ngenca sura-sura. Nah, kai e? E mekapen nomor 2, mengenal Kristus. Kai e tole? Mengenal kuasa Kristus. Ras serupa dengan Dia dalam kematiannya. Ini kalau dihidupin dalam kehidupan konkret, ini sudah penderitaan. Ini saja bisa sudah jago itu. Paulus melakukan itu. Dia di penjara. Dia sering dipukuli. Tapi kita nggak usah seperti Paulus karena panggilan kita berbeda. Tetapi kita formula pengakuan Paulus itu bisa kita tiru, bisa kita teladani. Ya. Jadi pertama dulu, apa mungkin sada ngenca sura-sura? Nah, kita mesti realistis juga. Gampang, nggak, membilangnya gampang. Ya, mengucapkannya gampang. Nah, jadi itu sada ngenca sura-sura. Apa mungkin? Menurut Paulus harus, bukan hanya mungkin. Nah. Endam ia, ya. Lebe, sekali kujabarken terus deh. Apa mungkin? Mungkin. Uga e, sekali si nen, ya. Maka apa? Mengenal Kristus. Sura-sura sada ngenca, mengenal Kristus. Apa betul kita kenal Kristus, kita menggereja? Aku pendeta, kam pertua diaken, kam jemaat di rumah. Apa betul kam sudah kenal Tuhan? Gitu. Pengalaman suami istri yang sudah, saya barusan berkhotbah ulang tahun di satu hotel, 50 tahun berkeluarga, belum saling kenal. Itu, kam bayangkan itu. Nah, 50 tahun belum saling kenal. Istrinya sebenarnya nggak suka kepala ikan. Suaminya suka sekali kepala ikan. Jadi ulang tahun, setiap ulang tahun dikasih ini kepala ikan. Padahal itu istrinya sangat menderita menerima itu. 50 tahun nakta iluhna perban la ia sitandan. Kam lihat itu. Enda kutandai Yesus ninta ka. Ku gereja pe endu terlambat-terlambat kita. Kam si ni rumah, ntah sampan-sampan kam jepe kebaktian e. Anu, ajang te enggo hebat e. Nah, itu ya. Jadi mengenal Yesus. Ya. Itu kaji dulu itu. Betulkah kenal Yesus? Sebab bisa kita bergereja tanpa kenal Yesus. Kita bergereja tanpa Kristus bisa. Kita ikuti peraturan-peraturan apa segala macam bisa. Tapi semua adalah pencitraan atau macam-macam. Nah, dan itu berarti bahwa belum kenal Yesus. Ya. Mengenal kuasa kematiannya. Ya. Kuasa kematiannya itu, ya, khusus si enak, ban ka nari Paskah, saya ban ka Jumat si Mbelin, peringati Tuhan Yesus mate. Apa itu? Kuasa kematiannya itu kan mengalahkan maut. Mengalahkan kematian. Sehingga, jikalau kita mati dan mengenal Dia, kita kan juga akan mati bersama dengan Dia mengenai apa? Dia mati kan karena dosa. Lalu itu artinya bahwa kalau kita kenal Dia, kita juga berkonfrontasi. No way terhadap dosa. Begitu kalau kenal. Kalau masih ada toleransi terhadap dosa, itu belum kenal Yesus. Nah, serupa dengan Dia dalam kematian-Nya. Serupa dengan Dia dalam kematian-Nya, itu berarti sudah memenangkan dosa, sudah menang, ya, sudah menang. Dan kita bangkit bersama-sama. Nah, enam ia uraianna agak singkat-singkat. Nah, tetapi kembali ke apakah mungkin sada ngenca sura-sura? Ini puncaknya. Bisa. Nah, begini cara berpikirnya. Sura-sura utama e maka pen mengenal Yesus. Nggeluh i bas initeken man Tuhan Jesus. Bertumbuh menyerupai Yesus. Itu mengenal Yesus. Itu sura-sura. Semua itu goal kita. E me si man ayaken, ayat 14. Nah, e me si man ayaken. Tapi, kan kita nggak bisa nggak hidup juga. Kita mau anak-anak kita sampai sekolahnya. Kita mau cukup ekonomi kita. Nah, itu harus juga. Harus juga kita memanage keluarga kita supaya berhasil, supaya juga sangap mencari, gitu. Tapi kesangapan itu adalah untuk tujuan utama, supaya lebih mengenal Yesus. Seh ate sekolah anak-anakta jadi profesor doktor, bah, itu bagus. Tapi dia anakta enggo kasih sekolahna, tujunna kerina si e, e me kapen guna mengenal Yesus. Nah. Enda me ia. Jadi, sebenarnya penderitaan itu sebenarnya bagaimana memanage semua kegiatan setiap hari dengan sebaik-baiknya supaya berhasil, supaya berhasil dan keluarga kita menjadi sejahtera, rukun dan damai. Anak-anak kita juga berhasil semua. Bagaimana memanage itu sehingga pada akhirnya itu semua menjadi infrastruktur untuk lebih memuliakan Tuhan Yesus atau mengenal Yesus. Jadi, enda me ia ujungna. Enda me ia ujungna. Sada sura-sura utama. Erkiteken tujunta si sada e me, kita memang harus profesional i bas kegeluhenta masing-masing. Kita memang harus menjadi orang yang produktif i bas inganta masing-masing. Tapi si inget, e kerina sampah nge. Ya, aku sanga mate abang inget, kuidah ia jedahndu iseh teku gogona. Em kakndu jagona seh, ya, cari makan, beluh kah segala macam. Enggo kencang ampar bagah ndai, tuhu-tuhu, gua gelarna. Aku sangat putus asa ngenanca. Nah, kalak si hebat bagenda pe lanai lit ertina kai pe. Ape kakakndu bagi aku enda bagi kita yang pengkebeta. Nah. Mate pe teh, labo isi pe, ya. Oh, la palih kuterusken, bage kina. Nah, tapi em ia. Ya. Em ia, makana jadi sendah tema enda ia la siertiken letterlijk. Tapi siertiken alu pengertin Paulus. Gelah alu bage, kai nina Paulus? Nah, kerina e dungna abandingken ras kutandai Yesus. Prestasingku si nai, e sampah nge. E kalkulasina. Harus berprestasi, tapi sampah nge ibandingken ras mengenal Yesus. Nah, enda me ia perpulungen kekelengen Tuhan Yesus si i rumah ras kita si i jenda. Ujungna kerinana mantapken sura-sura. Sura-sura si mehuli i bas kegeluhenta, i bas keluarganta, i bas gerejanta. Sura-sura si mehuli e, adi kita erdalan i bas perdalanen si payo, ngarap kita e ipasu-pasu Dibata. Gelah secara doni pe kita metunggung. Dingen adi metunggung kita secara doni, terutamakan kita lebih bagus lagi karena mengutamakan Yesus. Alu pengarapen nina Paulus. Alu pengarapen nina Paulus. Nimai, ya, nimai panggilan sorgawi. Nimai panggilan sorgawi, e me kesenangan abadi. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa Surgawi, kataken kami bujur man baNdu. Bagi ndai ope denga ibenaken kami khotbah enda. Lit pengakun kami bahwa sura-sura kami hanya terjeng doni enda si paling panas. Keberhasilen doni enda. Tapi kenca ibegi kami kataNdu, maka e desken sampah ngenca ibandingken ras penandai kami nandangi Tuhan. Anugerah ras pasu-pasu erkiteken penandai kami e. Alu bage Tuhan, bahan maka kenca dung kebaktin enda, lit pencerahen i bas program-program i bas kami menetapken sura-sura kami, gelah kerinana bermuara ku bas pengenalan Tuhan Yesus sebagai Juru Selamat kami. Bujur Bapa si ni Surga, reh kami man baNdu. I bas Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Man bandu perpulungen banci kam kundul, gundari seh paksana kita mereken persembahen pengataken bujurta. Gundari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas nehken persembahen man Tuhan. Persembahkenlah dirinta man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, sebab bage kap arusna kita ersembah selaku tinepa si rukur. Tupung siendesken persembahenta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, siendeken bait 1. Nginget perkuah Dibata si mbelin. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita i bas doa syafaat. Ertoto kita. Dibata Bapa, si tandai kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus, si tetap engkelengi kegeluhen kami, dingen masu-masu kerina pendahin kami. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu man kami kerina anak-anakNdu, guna mereken persembahen kami man baNdu. Bapa, ngaku kal kami kerina si lit i bas kami, enda rehna i bas Kam nari. E maka meriah kal ukur kami, Tuhan, mereken persembahen enda. Mindo kami gelah ialo-aloNdu persembahen kami enda, gelah persembahen enda banci ipergunaken i bas pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Janah Tuhan, mindo kami man baNdu, gelah ipasu-pasuNdu kami kerina i bas pendahin ras usaha kami. Alu bage Tuhan, ertambah-tambah pasu-pasu man kami kerina anak-anakNdu. Dingen erbeluhna kami mereken persembahen kami man baNdu. Endam toto ras pengarapen kami kerna persembahen kami, Bapa. Kam si masu-masusa. Ertoto pe kami kerna kebaktin anak-anak KAKR kami, Tuhan. Bapa, mari Kam si ngarak-ngarak kebaktin KAKR kami. Aminna la gia seh paksa gundari ilakuken via Zoom. Tapi tek kami, Tuhan, kerina anak-anak kami tetap semangat. Bage pe guru-guru KAKR. E maka Tuhan, Kam tetap si ringan i bas pusuh peraten anak-anak kami kerina, gelah kerina anak-anak kami KAKR semangat ngikuti kebaktin enda. Janah Kam, Tuhan, mereken gegeh kengasupen man kerina pelayan-pelayan KAKR. Kam masu-masu ibadah KAKR kami. Tuhan, ngataken bujur pe kami man baNdu, Bapa. Piga-piga turang senina kami anak-anakNdu, si enggo mereken persembahen perpuluhen, persembahen pengataken bujur, persembahen janji iman. Tuhan, Kam si masu-masu jabu-jabu anak-anakNdu enda. Tetap itambah-tambahkenNdu pasu-pasu kejuah-juahen sehat-sehat sada jabu. Alu bage kerina anak-anakNdu enda ngejapken uga kinikelengen ateNdu nemani kegeluhenna. Endam toto pengarapen kami, Bapa, man kerina turang senina kami si enggo mereken persembahen. Bage pe man kami kerina jemaat Tuhan, iberekenNdu pengangkan man kami, gelah kami pe kerina banci muat bagin i bas mereken persembahen enda. Sebab ngaku kal kami, Tuhan, kegeluhen kami, Kam empuna, janah kerina si lit i bas kami, rehna i bas Kam nari. Bapa, ertoto kami tole man bandu kerna kegiaten aktivitas gereja Tuhan i bas minggu enda. Itotoken kami kerna PJJ, PA Kategorial, PA Saitun, Mamre, Moria, bage pe Permata. Tuhan, mari Kam kerina mempersingeti man kami kerina jemaat Tuhan, gelah banci kami terlibat kerina i bas kegiaten-kegiaten ibadah kami enda. Alu bage Tuhan, radu megegeh kami guna ndalani kerina kegeluhen kami, sebab arah kegiaten PA PJJ enda ipergegehindu kami arah katandu. E maka Tuhan, Kam tetap mempersingeti kami kerina jemaat Tuhan. Tuhan, ertoto kami kerna anak kekelengen kami, Alfredo Gurusinga, i ja seh paksa gundari irawat denga i Rumah Sakit Hermina dan Mogot. Tuhan, pasu-pasundu kerina perobaten anak kekelengen kami enda, gelah arah perkuah ate Tuhan, arah pemasu-masun Tuhan, anak kami enda pedas madan i bas sakitna nari. Janah itotoken kami pe, Tuhan, orang tua si ngarak-ngarak anak kekelengen kami enda. Mari Tuhan, Kam si mbereken gegeh, kesabaren, kesehaten, gelah orang tua pe tetap sabar ngadepi anak-anak kami i bas perawaten. Sebab tek kami iberekenndu kari serpang pulah i bas ia ngerawat anak-anak. Sehat anak-anak kami, orang tua pe malem atena. Tuhan, la erngadi-ngadi itotoken kami kerna pemulihen kesehaten piga-piga anakndu i tengah-tengah gereja Tuhan. Itotoken kami Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring. Itotoken kami Bapa Suranta Surbakti, ras itotoken kami naras kami Bapa Ripel Ginting. Mari Tuhan, Kam si ngarak-ngarak kekelengen kami enda, gelah ia tetap semangat i bas ndalani perawaten. Ula kote kiniteken Tuhan, alu bage tetap semangat janah tek kami, seh pagi paksana sehat kerina kekelengen kami enda arah pengarak-ngarak Tuhan. Bage pe man kami kerina keluarga si ndampingi i bas perawaten Tuhan. Kam ringan i bas kami, gelah kami pe banci mereken pendampingen si ngena atendu. Arah pendampingen si ibereken kami, Tuhan, semangat kerina kekelengen kami. Dengkehkenndu pingko-pingko kami enda, Bapa. Tuhan, ertoto kami, i ja i bas gereja Tuhan enggo ibenai erlajar ngawan reguler, Bapa. Itotoken kami pendeta kami, itotoken kami kerina serayan si ertugas i bas pelayanen enda, Tuhan. Janah Tuhan, itotoken kami kerina anak-anak kami si ikut erlajar i bas ngawan reguler enda. Tuhan, Kam mereken kesetiaan man anak-anak kami. Fokus ia i bas ia erlajar ngawan, gelah anak-anak kami enda itandaina Kam Juru Selamatna si tuhu-tuhu, Tuhan. Gelah Tuhan, kerina anak-anak kami enda banci jadi rudang-rudang i tengah kegeluhen orang tua, terlebih banci jadi generasi penerus i tengah-tengah gerejandu. Bage pe Tuhan, itotoken kami tetap si ngajar i bas ngawan reguler enda. Kam perlengkapisa, Tuhan, sehat-sehat pendeta kami, sehat-sehat pertua si ngajari anak-anak kami. Tuhan, itotoken kami tole kerna ngawan perpulungen si berulang tahun kelahiren, bage pe si berulang tahun perjabun i bas tanggal 3 seh tanggal 9 April. Bapa, mari Tuhan, Kam si ngarak-ngarak kerina perpulungen si berulang tahun enda. Sehat mejuah-juah, ermeriah ukur, sangap encari. Terlebih-lebih Tuhan, kerina banci ngataken bujur man bandu. Endam pengarapen kami kerna jabu-jabu kekelengen kami. Tuhan, ertoto pe kami, Tuhan, kerna kegeluhen ngawan ni perpulungen i tengah-tengah gerejandu, Tuhan. Kam si ngarak-ngarak kerina anak-anak kami, anak-anak kami Permata, KKR, gelah Tuhan kerina min anak-anak kami enda tetap ngendesken diri man bandu, Bapa. Itandaina Kam Juru Selamat Tuhan, alu bage tek kami. Masa depan cerah iberekenNdu man anak-anak kami enda, adi ia tetap ngendesken diri man baNdu saja. Enda me toto ras pengarapen kami kerna anak-anak kami Permata ras KKR. Tuhan, ertoto kami tole man baNdu, Bapa, kerna serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken, bage pe pertua diaken emeritus. Bapa, Kam si ngarak-ngarak kami kerina i bas pelayanen kami. IpengasupNdu kami jadi pelayan si tangguh, Tuhan. IperlengkapiNdu kami, gelah arah kami ngelai, Tuhan, kerina jemaat banci nandai Kam sebagai Juru Selamat kami. E maka, ipasu-pasuNdu kami kerina serayan Tuhan. Bage pe Tuhan, itotoken kami kerna pengurus kategorial, pelayan KKR, tim multimedia, organis, song leader, tim inventaris, bage pe tim verifikasi. Mari Tuhan, Kam si ngarak-ngarak kerina pelayan-pelayan Tuhan, gelah banci kami ras-ras situmpak-tumpaken guna ndalanken pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Alu bage arah pelayanen kami kerina, kerina pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan banci erdalan alu mehuli, terpuji termulia gelarNdu arah pelayanen kami. Ipasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan, iperlengkapiNdu kami kerina. Bapa, ertoto pe kami kerna bangsa ras negara kami. Iangkatken kami pemerintahen kami man baNdu, Tuhan, mulai si tertinggi seh terendahna. Mari Tuhan, Kam si ringan i bas pusuh peraten kerina pemerintahen kami, gelah kerina pemerintahen kami banci ndalanken pemerintahen alu bijak ras bijaksana, alu bage kerina masyarakat i tengah-tengah negara kami, banci ndatken keadilen bagi si ngena ate Tuhan. Janah kami pe kerina, Tuhan, warga negara, iajariNdu kami jadi warga negara si taat man peraturen pemerintahen, sebab enda kap perintah iberekenNdu man kami kalak si erkiniteken. E maka itotoken kami bangsa kami man baNdu, Tuhan. Erdolat Kam i tengah-tengah negara Indonesia. E maka lit me kari kemakmuren, damai sejahtera man kami kerina. Bage pe itotoken kami daerah-daerah si mengalami bencana alam. Mari Tuhan, Kam bereken pergegeh man daerah-daerah si ngalami bencana alam, gelah kerina masyarakat si ngenanami kejadin enda, banci megegeh ia, janah tetap ia ngendesken diri man baNdu saja. Bage pe Tuhan, itotoken kami kerna pandemi COVID-19. Tuhan, Kam tetap ngajari kami, i bas keadaan si bagenda rupa, kami tetap setia, kami tetap erpengendes, janah kami tetap ngikuti protokol kesehatan. Janah Kam, Tuhan, si tetap ngarak-ngarak, gelah pandemi COVID-19 enda banci wari lepas wari semakin baik arah kuasa Tuhan. Enda me, Tuhan, pemindon kami man baNdu, Bapa. Janah Tuhan, ertoto kami man baNdu, Tuhan, kerna kami si ngelai i bas wari Minggu enda. Itotoken kami kemahen Tuhan pendeta kami, Pendeta Raskolam Colia. Tuhan, malem ate kami ngidah pendeta kami enda. I ja bas usia saitun banci denga ia ngendesken sura-sura Tuhan. E maka tek kami, Kam tetap jamah pendeta kami. Jadilah pelayan si tetap setia, semakin luar biasa i bas pelayanenna. La ngolangi umur i bas ia ngelai Tuhan. Tambah-tambahkenNdu kesehaten man pendeta kami enda, Tuhan. Sehat mejuah-juah sada jabu, malem atena ndalani kegeluhen. Bage pe kami kerina, Tuhan, Kam tetap ngajari kami i bas pelayanen kami. Tek kami, adi kami setia i bas pelayanen, iberekenNdu kap pasu-pasu ras kemalemen ate. E maka itotoken kami kerina kami i bas melayani minggu enda, Tuhan. Bujur Tuhan, iberekenNdu kesempaten man kami guna ngelai Tuhan. Tuhan, melala kal ate kami mindo man baNdu, Tuhan, tapi tek kami, Beluhen Kam mere ngasangken kami mindo, e maka mindo kami meteruk ukur, kerina kebetuhen kegeluhen kami, Kam si ndemisa Bapa. Janah ampunkenndu kami i bas salah dosa kami, Tuhan, gelah metunggung kami katawari paksa pe ngadap ku lebe-lebeNdu, alu bage kami ndatken pasu-pasu ras kemalemen ate. Endam toto kami, Tuhan, reh kami man baNdu arah sada gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Haleluya, haleluya, amin. Man banta perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Nari seh kita perpadanen man Dibata. Dibata me ulu keadilen si mbela kita i bas kinilabujuren doni nari. IdiloNa pe kita gelah nggeluh i bas keadilen ras kebujuren. Erpadan kami, Tuhan, ernalem man keadilen ras kebujurenNdu. Kami pe erpadan ndalanken keadilen ras kebujuren i bas jabu kami, i bas gereja, masyarakat, ras i bas pendahin kami. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, siendeken bait 1 ras 3, Pengasup Kami, O Tuhan. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahNdu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen. KataNdu si man galemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren. SurgaNdu kap perayaken. Kawali kami, o Tuhan, alu gegeh ras kuasaNdu si mbelin. Ola ngila kami idur si setan, si atena ncedaken. DamenNdu gelah tetap kuarapken, ban kelengNdu ngenca kap kami atan, bengket ku bas kesenangen. Mari ertoto kita bagi iajari Tuhan Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen nikelengen Tuhan Yesus, Berkatlah alu dame ras mejuah-juah. Lakokenlah keadilen ras kinibujuren i bas geluhndu. Guna pegegehi kam ngelakoken si e, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si perkuah, si simpar alu kebayaken, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap, masu-masu kam genduari nari seh rasa lalap. Amin. Terpuji gelar Dibata, kebaktianta Minggu Pasion si peenamken, ntah pe Minggu Yudika, enggo erjalan alu mehuli. Jadi, mari sibuat waktuta saat teduh, saat teduh benaken. Amin. Untuk info berikutnya kami serahkan ku BPMN. Jemaat si kelengen Tuhan, banci kam kundul kerina. Sekali nari terpuji gelar Tuhan, i bas ibadahta enggo berlangsung alu mehuli, kataken bujur man Tuhan. E maka sekali bujur ka pe man panditanta, pendeta ras sekolamta Colia, si enggo ngalai kita i bas minggu enda. Bage pe bujur man pertua diaken sektor Jerusalem, tim organis song leader, tim IT, ras kita kerina si muat bagin i bas ibadah enda. Dibata si masu-masu pelayanenta jah terpuji gelar Tuhan i bas pelayanenta. Kekelengen si Tuhan, jumpa ka kita i bas minggu si reh, bas tanggal 10 April, enda enggo ersikap pertua diaken sektor Pilipi, bage pe Pendeta Asnila Butarigan si ngalai kita. Turang senina, pandemi langa berakhir, amin pe enggo melandai, tetap sidalanken protokol kesehatan alu mehuli ras patuh kita ndalanken prokes enda. Janah tetap meriah ukurta, tetap semangat, ras Shalom! Tinggikan nama-Nya dan masyurkan Dia. Tinggikan nama-Nya dan Bagimu Tuhanku penebus yang kudus, bagimu Tuhanku penebus yang kudus selamanya. Sorak, sorak puji Dia, bernyanyi bagi-Nya Tuhan Allah kita. Sorak, sorak puji Dia, Tuhan yang penyayang, berlimpah kasih-Nya. Mainkan rebana dan kecapi, tari-tarian pun memuji. Bagimu Tuhanku penebus yang kudus, bagimu Tuhan.